clear tu le ngai thatu zong zong te in zawain chipai ka buk chewa du sakna sang ber kalhan buk chewani ole tun tuma chuan kan Effi party hi chu An Expire to sorry toffs arontia chu kan ngai thadon ani engtiang taka lo expire ngen ni ti te po ngai thatai la thau me ti chuan he kan Effi party hi chu An Expire to sorry toff fatia hi midang dangin an ron chang ni om takania chung te po chu pusheta tho hian a ziaka kan ngai khale don ani tukin chu pusheta thu ziak voi ni chum ni ngot kan ngai thadon ti na ni chu ole amasa chuan kan Effi party hi chu An Expire to sorry toffs ati hi ngai kha phot tiang dule politics lo chu ezon na thadang kan resi lowa anti ni le MNF tu emotedin se positive progressive passionate Mizo Christian Indian tribal angin an tho chuak theima na ni lo chuan all gods formula lar wangvat kai rural politics ti vel kal san ngam a hun ta hle information technology a thalu tuk to sia thangthar ten MNF movement history an hanzir chian hian an lung oi lua lo ti a hriat kum somni sang ka zakwa somruk paruka tanga riat ruk Mizoram ti buai nuwa article 371G soi chuak intisual chuak tu tile ngalin aru karala Mizorama tribal ram lengpui ram chu section 98 bracket 5 of the Mizoram Land Revenue Act 2013 kal rap thaka Indian Air Force nena li sang nilawa outright sale purchase man mo tak maya shal an lo tumru fan mai ti ka han mu chen nu pe hi chuan ka KRU hi anave det ole kan sei ve lo kange pushia te hian thil ni na le omdan a mu chiang ema a video te po kan da to nge ania section 98 bracket 5 of the Mizoram Land Revenue Act 2013 te po an sum du luata an kal rup ngama tin an saluhon article 371G vela chu anin ti saluhon veinen sumom don chuan an thula an khung dai mai ani tinang vela ni chu kan sei vele lokani van nei thak lutukin state sarkar thar ZPM sarkarin hoisen taka leng puiram shal outright sale po chu len lease anga a ho lo a ho tura a hanlet regularize tur te hi Mizo Christian tribal te chunglamin kan Mizoram le nam min ven him sakna ani chiang le atiani outright sale ti na ko chu shal hlen maka ali tu tena an nei hlen wang kha ania chutiang chuan MNF sarkar khan sumle pai an it lot wange outright sale in IF te nela khan le kan hu chein an sign nan thia ani kha kan ramzim te asam lamin nasataka min nek chepem em to laya heti taka an lo la shal du tlat mai hi apoi hlea amai ro chu khuat lai main ZPM a sarkar ta leng puiram le si phiram chu outright sale anti top ta len li sangin akal ta ani len list ti chu a ho an lu ho to don tinani chu hei hi la oi lawa kan ram ta na thil tha ti tu jok ZPM party lo la dem tra tu te hian kan ram hi shal an lo du hle mai tina ani berin ka sia ole a dot le tan chuan mi te hi an fel thin te ti thu pui manga pushia da chang te thu ziak ngai nom taka hi kan ngai khale don ani ole in ngai thati ang pushia ta hi letter thon te po an om ani mai theya chu an letter chu aron da chuaka tina chana po ada ngalin ka sia in lo ngai thatiang kapu sia ta chang te tin letter thon ani ngai thang o MNF An Expire to iti party te hi ZPM sarkar nuwa in than oma piangin achak zok an lani zel sia VCLC tiam lawin VCLC po kha ahun pot toy lo se chuan an turu lutuk lo mai theisia ZPM hi An Expire lutuk lo ni in alang viau mai kaloti asin eng po ni se mi in an ron ti let che hi I hozui lo viau thin ni chuan ka sia paril ru thale zau tak huat na le thin rim na pai zui reng chi ini lo chuan ka sia mana khan pu hola huat hi sual huat na ani mai tiang deu te khani tia anu loka pu hola kai ruai party ya khan in pele loi sia phur emin BJP kha izoma thathau zetin iban san lea iban san nu loka BJP ming khan MP a in candidate le loi si
Congress Party ichua san ang chuan kala hmu chuang lo chia tuna ZPM sarkar le pudu oma hi remvak lo chung po hian ifak deuh ram thin ni hian mipui te hian kan hmu deuh bok chenia kan lakloa tu te emo chu hanin hnialpui nei zo ma la mipui te hian rinril ruk deuh thup na che kan neya Rajya Sabha MP a hian ZPM sarkar lai hian chance inei ni in hredewa chuwang chuan ZPM sarkar le an MLA minister te ifakin ichoimoi jinglui fu ni in kan ngai deuh thup chenia o kapu Rajya Sabha MP a hian ZPM sarkar hian ruat le ta silo chesela midang pezok tadai mai se zeho zire ti chung zelin ifak zui zelang nge fakman infom lo tak tia lung oi lowin an chet sual na le an bo chiat na iper zui na kang che ti hi kan khrecha kril ru khop mai min chang tur point ka be se ngam lem lo cha Rajya Sabha MP than nuwa a hriat thei to chun zom mayang te kalo tiril ru mai idam khuwa hruyang se pathian mal somna nang le ichung kwaten lo dong zel turin du sakna ka hlana che atiani ale khajiak tupa ale khathon tupa hian a hminga ron tilang lowa nge puhriat azok hian a hminga ron tilang chi lo chu ka hrelowa engpo chuni se zona thatak te po ani na lai omome ti chuan puhriat ana a chan na hi kan ngai thachun zomang thinlung taka ka chan thona aron tia ZPM a hi chuan MP Rajya Sabha tur anti chian ma hian kalu mai karing ta zok awang chu ZPM ho tu ten ZPM party a lutura sombuang bar ni kadu teulo lu na tur le chuasan tur party chu keima hisab kitab ani venge turani heti lama chuan kain lapa ve tok atiani tin kami zoram le nam mangai na le malak dan tur tha katia ka chiang ve tok puti bisian ZPM azom don khan minron som vengiala lo zom masala kalaron zom ve don nia atul phot chuan tin kalo chang to reng khania kumsari bor kalta to khan kha thu kha tun lai chu ka beng ding lama hian aron rile thin zunia ZPM platform atanga kan mizoram le namrong bol hi chunglamin min kona ang taria wani tin hei kumsom ruk chia kani ve to a pathian zara dam prisel tha po ni la kumsom dang kumsom sari pel thleng aliam le meu chuan politics a active dewa in nam noi shut thi ka tum lo ve top party a zuan lor na hun ka nei to lo ani ber mai tuna chuan ZPM aya be sayom le party a in man ve du chuan in man na tlak ka heta lo top mai an felfam kim big lo ti chu ka hra ve reng ni na emo sum le pai umin politics ka boy pui velo chu wangin ZPM kalu nuwa lo lut ve ta te reng po ni la MP ni ve shim te chu chak ve hle in Mizoram le namtana ka tangkai ve thei na ber turin ngai ve mai la ruling party indu sakna vor to pania chutia wa hau chu vengot chi ani lo ti tak taka chuan MP MLA ni lo mani state tan ram le namtana mi tangkai tak to khum cha met mot antam e mai ka choi le mut atui lo pha chuang lowang tin kum sang ni som pakwale sang ni som ni pali khan BJP party candidate ni lovin independent zokina lom Lok Sabha MP kahan chu ve luklak kum sang ni som ni pakhat April serchi by election a khan BJP ni to lo chuasan to nuwa BJP candidate in kahan chu ve le loi zehawa zire ti chung zelin mole atia ole khati zong kha ania pushia ta hian achang kim chi alowa MNF party te hi in than oma pianga chak anga asoina ZPM party te hi in than oma pianga chaklo anga soina la khi achang lem lowa chan ena en chi alo te po ani thei bok ome ti chuan heta comment section a hian monte eris changte achangte pui hianin aron chan sak titia chu atop nan kan ngai thadon ani lowai khang kapushiat in ngai to rei ma deu to lo lut ve top mai te pathian hian he zoram thar adin chome na hian fatu poimo tak ni ve turin athang ve tat chein ka ria ani chuan ithil posa zona lo zo pa engemo lo soi ve luklak tu khian ka comment si alo share ve hlau ani chuan hriat solian deuh anei ti loin hrebok te se atia ZPM party te hi
an sarkar nuwa election oma hian an natling lo zel reng lo MP Lok Sabha election a an sarkar nu lukin chiang zitin an tlinga chu baka IMC by election voi ni om towa ward number ka soi mai thei tlat lo party pahnih ten an beiron chungle candidate in trom te an siam chung po in an hne lo ve to bok dik taka soi chuan opposition party te hian an bial himsa hi an lahum ve ngor zok by election om na hole an sarkar nuwa election om na bial ho reng hi opposition party te bial him vek ani zok suti chung po chuan ZPM party te hian last election ai khan heng bial hawa te hian an sarkar nuwa hian ma an son na salutuk vek zok ti hi a chu thleng phak mia lo atiani ole khati zong khania saitur tam tak aw mome amai ro chu ke chuan ka soi ve to lo mayang clear tu le ngai thatu ho zong ten khongai takin comment section lama in soi ve na hun kan hong tak mewa khongai taka in ngai dan te min lo share bor turin ka som chewa like comment le share te tin min la subscribe lo te point min lo subscribe zel turin in tran puina kangen tak meu ani e